and into ebangela uba makamuve e-main bedroom yethu lucansi uyaluzama into naye alenzeki. What happened, Melza? Xa kufuneka ekhaba ibhola iba flat ibhola. So what about ngam? Wa-end apha ehamba ndathi kodwa mfowethu ndimane ndisithi lala kakuhle uyarhona. Wathi okay uyolala phezulu. Wahamba phaa phezulu yiroom intle inebhedi yayo inekitchen inefridge ne-microwave ina-everything for i-guest room. Sasisenza i-guest room. Sinekhazini yethu esemthwalume. Yes, iyathanda ukuza apha kwatshatele kwaMhlongo, iyathanda ukuza apha kuthi. Yewe mka wayohlala phaa phezulu but ST wayohlala undohlala ke phaa phezulu. Avuka angabulisi kungabuliswana apha endlini kuve kube muncu nje. Ndithi mfondini awurhalela uba ke siphinde ke sizame noba ngutebelele ke. Axhuma mentla. Hayi khonto ndizawuyenza apho mna. Uyabana nango njengoba ndithetha le nto nje angandibambisa because wayethe court ndingaze ndiphinde ndithethe ngokungavukelwa kwakhe. Court indadithi awandivalela ngayo but andikwazi ngoku maziye dlime ziyetyini. Makathi phume elibala aze uyabona pha khoyo akanayo inkazana. Leyo ngu100% sure ndiyamazi akekho umuntu oyazi ioffice yam ngaphandle walando la ndoda leya inkomo wazi le yam qha eyokuqala nqa age of 14 years. Ayikho yeyokuqala ile yam. That's why ndisithi I'm 100% akekho omnye umfazi unoyemalini oyileyo nombhanqayo onozathi hayi baby ndingakunika inkomo nayo hle lapha.